Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕ нӕ абоны эфиры. Арӕнгӕрон зонӕ хъӕуы хӕдзарадон куыстытӕ уадзыны хъуыддагӕн ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ. Сербаг делегаци нырма дӕр ис нӕ республикӕйы. Уыдон йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Театры бӕрӕгбоны арфӕтӕ исынц артисттӕ. Бирӕ легендарон артисттӕ ӕмӕ режиссертӕ куыстой паддзахадон драмон театры. Зӕхкусӕгӕн йӕ куыстытӕ фӕфылдӕр вӕййынц уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ, куыдз сӕ уавӕртӕ сын фӕрогдӕр кӕныныл, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ арӕнмӕ ввахс кусынӕн ис йӕхи уагӕвӕрд. Хуымгӕнӕн куыстыты афон кӕй райдыдта ӕмӕ арӕнгӕрон территориты ӕнӕзакъонон архӕйдтытӕ ма руадзыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, арӕнгӕрон зонӕйы 2010 азы хъӕуы хӕдзарадон архайды фӕдыл райсын кӕй хъӕуы гӕххӕтт, куыд фос хизынӕн, афтӕ хуымгӕнӕн куыстытӕ кӕнынӕн дӕр. В соответствии с постановлением правительства Республики Южная Осетия от 27 января 2017 года за номером 7 для получения разрешения граждане Республики Южная Осетия менее чем за трое суток обязаны предоставить свои документы на заявление на проведение хозяйственной деятельности в пограничной зоне государственной границы Республики Южная Осетия. За трое суток раньше, вот если брать ранее, которое было у нас постановление правительства, которое мы отменили, значит, там указывалось, до 10 суток граждане должны были подать свои документы, и после этого рассматривалась пограничной службой выдача разрешения. Арӕнгӕрон зонӕ чи цӕры, уыдон фос дарынц ӕмӕ сӕ хизынц Хуссар Ирыстоны паспорттӕм гӕсгӕ, кӕцыйы хъуамӕ ӕвӕрд уа арӕнгӕрон зонӕйы цӕрӕн пункты территорийыл регистрацийы штамп. В случае возможного нахождения в 100-метровой полосе, значит, то есть гражданин находится в 100-метровой полосе государственной границы, необходимо таким гражданам прибыть в ближайшее, значит, нахождение пограничного органа, пограничных органов, то есть это пограничное отделение, и уведомить начальника отделения о своем пребывании в 100-метровой полосе государственной границы. Арӕнгӕрон зонӕйы хъӕуы хӕдзарадон куыстытӕ кӕнынӕн гӕххӕтт райсыны тыххӕй ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зӕххы фадыгӕй пайда кӕныны фӕдыл бары гӕххӕтт ӕмӕ фадыджы схемӕ бавдисын дӕр, кӕцыйӕн райсӕн ис районы кӕнӕ куыстытӕ кӕм конд цӕуынц, уыцы хъӕууон администрацийӕ. Разрешение на проведение работ выдается а. Гражданам Республики Южная Осетия на срок, необходимый для проведения мероприятий, но не более чем на один год. То есть человек может там работать на своем участке, допустим, месяц или 2 месяца, но мы ему все-таки можем выдать разрешение на проведение хозяйственной деятельности на один год. В течение одного года он может осуществлять там свою хозяйственную деятельность. Вот. И еще раз хочу уточнить, что есть такие граждане, которые и в прошлом году, допустим, в 2016 году занимались хозяйственной деятельностью непосредственно в пограничной зоне, в непосредственной близости государственной границы, и, значит, срок таких разрешений уже истекает, то им необходимо явиться в пограничную службу Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия и продлить разрешение на проведение хозяйственной деятельности еще на один год. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн арӕнгӕрон зонӕмӕ цӕуӕн ис гоймаджы цыфӕнды бӕлвырдгӕнӕн документӕй дӕр. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ хъахъхъӕнынц республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырад, банысан кодта президент Тыбылты Леонид абон Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон службӕйы кадрты управленийы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Сергей Стрельниковы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы ног снысангонд сӕргълӕууӕг Анатолий Уткины йӕхимӕ райсгӕ. Фембӕлды ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрус ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон у нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийӕн нырӕй фӕстӕмӕ кӕй къухдариуӕгад кӕндзӕн, фӕлтӕрд кӕмӕ ис, ахӕм адӕймаг. Анатолий Уткин банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн Хуссар Ирыстоны службӕ кӕнынӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕрты дӕр. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид раарфӕ кодта контролон нымайӕн палатӕйы кусджытӕн куыстуаты сырӕзтыл дӕсазы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Дысон изӕр дуадӕсӕрдӕгмӕ ввахс Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы бӕстыхаймӕ ӕнӕзонгӕ адӕймаг баппӕрста рӕмудзӕн ӕрмӕг. Ацы хъуыддаджы фӕдыл баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг йӕхи баауон кодта фыдракӕнд цы бынаты арӕзт ӕрцыд, уырдыгӕй, фӕлӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн урӕд ӕрцыд. Фыдгӕнӕг разынд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг 1996 азы гуырд. Фӕдагуырды интересты фӕстиуӕгӕн ын йӕ ном не ргом кӕнынц. Хъуыддаг лӕвӕрд ӕрцыд прокуратурӕмӕ. Так, 26 марта 2017 года, примерно в 23 часов 23 минуты на территории УВД города Цхинвал, примыкающей к улице Чаева, это бывшая Суворова, прогремел взрыв путем заброса ручной гранаты. Личный состав, который осуществлял несение боевого дежурства, среагировали оперативно. И в результате проведения оперативно-розыскных мероприятий был задержан предполагаемый подозреваемый в совершении данного преступления, который был доставлен в дежурную часть УВД города Цхинвал и впоследствии передан сотрудникам Генеральной прокуратуры. Задержанный в данный момент находится в следственном изоляторе Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия. Цӕгат Ирыстон-Аланийы Горӕтгӕрон районы ӕвзарӕн фадыг бакӕныны фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамис фӕндон кӕй райста, уыцы хъуыддагимӕ не сразы президенттӕм кандидат Бибылты Анатолий. Уый фӕстиуӕгӕн йӕ минӕвар Габатты Алан административон хъаст балӕвӕрдта республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондонмӕ. Абон ӕмхъӕлӕсӕй рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ уыцы хъаст растыл нымад не рцыд. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ тӕрхондоны куысты рӕстӕджы йӕ разы кӕй ӕрӕмбырд сты Бибылты Анатолийы фарсхӕсджытӕ. Горӕты администраци нын куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы акци уыд ӕнӕзакъонон. Харебаты Исахъы уынгыл ногарӕзт базары бӕстыхайы арӕзтады рӕстӕджы хынцыд не рцыдысты куысты иуӕй-иу уавӕртӕ. Уый фӕдыл базары кусджытӕ бахатыдысты президент Тыбылты Леонидмӕ ӕмӕ ныр уыдон иуварсгонд цӕуынц горӕты администрацийы тыхтӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Горӕты чысыл базар эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2610 азы, фӕлӕ уӕд базары кусджытӕ разы нӕ уыдысты, арӕзтады рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдонӕй. Уӕлдайдӕр та гом павильонты тыххӕй. Адӕм тыхстысты дымгӕйӕ, къӕвдабонты та тагъд комкоммӕдӕр тӕрхджытыл. Ӕрӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд базары кусджытимӕ ӕмӕ та ногӕй размӕгонд ӕрцыдысты ацы проблемӕтӕ. Уӕд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуой ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр. Многочисленным жалобам работников рынка, то, что рынок был построен и продувало их, президент Южной Осетии дал поручение администрации города Цхинвал, чтобы перекрыли рынок. И они начали уже у нас работать. Они хотят перекрыть его лексаном, чтобы не продувало наших продавцов. Базары кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр райгонд сты сӕ ног базаргӕнӕн агъуыстӕй ӕмӕ сын сӕ проблемӕтӕм хъусдард кӕй ӕрцыд, уымӕй дӕр. Миты бын уыдыстӕм, къӕвдайы бын уыдыстӕм, сос нын херын дзӕбӕхдӕр уыджени, хуыздӕр уыджени. Нӕ базары директорӕн дӕр стыр бузныг, чи сӕ сарӕзта, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Бошыдысты хицауад хистӕртӕ ӕмӕ федтой мӕ, домӕй хъуамӕ саразӕм, домӕй хъуамӕ сӕхгӕнӕм. Мӕ райдыдтой аразын ме хгӕнын. Кӕд сын бонты суад, Хуыцау хорздзинӕдтӕ раттӕд. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд ӕрцӕудзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Чертхъоты Регина, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон нысангонд цӕуы театры ӕхсӕн адӕмон бон. Ацы бон нысан кӕнынц паддзахадон драмон театры артисттӕ дӕр. Бирӕ фӕлтӕр зындгонд актертӕ ӕмӕ режиссертӕ куыстой паддзахадон драмон театры. Сӕ курдиат дисы ппӕрста сценӕмӕкӕсджыты. Ӕвӕрд цыдысты куыд ирон, афтӕ фӕсарӕйнаг классикты пьесӕты дӕр. Хуссар Ирыстоны драмон театр ӕппӕт дӕр бавзӕрста, фӕлӕ цыфӕнды зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ дӕр, театр у удгас. Ног рольтӕ ӕмӕ ног спектакльтӕ сӕ гӕрзтӕн ӕрӕвӕрдтой театр кӕмӕй райдыдта, уыдон. Уыцы зындгонд актерты хсӕн ис Харебаты Федор дӕр, актер ӕмӕ режиссер. Йӕ цард снывонд кодта театрӕн, сыххӕст кодта дӕсгай рольтӕ. Абон уый сӕрыстырӕй ӕрымысы, бирӕ азты дӕргъы цы актертимӕ фӕкуыста ӕмӕ адӕм рады спектакльтӕм кӕй тыххӕй лӕууыдысты, уыдон нӕмттӕ ӕрымысыд йӕхи аивадон фӕндаг куыд райдыдта, уый дӕр. Ӕнӕз стыр ролтӕ никуы хъазыдтӕн. Иугӕр ролтӕ уыдис, мӕ рецензент куы фыста, уӕд та-иу мӕ хой нӕма гӕрах кодта. Ай, дам, гыццыл рол, мӕ гыццыл рол, дам, текст, дам, цъусимӕ, дам, афтӕ дам, хай куы Каиру, главный журналист моя уже 70 годы дискутарди. Нам фӕныккуызы роль радта. Единственный главный роль единственная. Мӕ мын хай радта, мӕ хай ахъазыдтӕн ӕз. Мӕ хъазыдтӕн 79 годмӕ. Дӕс азы фӕхъазыдтӕн, 10 азы. Мӕ фыццаг равдыстам сывӕллӕттӕн, нӕ сывӕллӕттӕн не сарӕзтам хӕй аргъау. Мӕ цӕй изӕрӕдзӕн, изӕрӕдӕр равдисӕн, кӕддӕра куыд у. Ай, адӕм сӕрраст. Худтагӕй мардысты, такое удовольствие они получали. Стӕй уже гуылф кодтой мӕ спектакль куыд и, уӕд-иу Площадь адӕм баззади, билеттӕй нал уыди. Бырстой, театрмӕ бырстой. Фӕстӕдӕр Харебаты Федор адарддӕр кодта йӕ ахуыр ӕмӕ бацыд МХАТ-ы уӕлдӕр режиссерон курсытӕм. Режиссеры куыст дӕр сыххӕст кодта аккагӕй. Режиссерки сӕвӕрдтон спектакльтӕ, ӕфтӕ спектакль сӕвӕрдтон ӕз. Уый дӕр 10 азы мидӕг, 10 азы мидӕг. 80-е, 90-мӕ, 90-ы годмӕ да айтай пустой найтай Гаглойты Володя зӕгъай, Нартыхты Григор зӕгъай, Гуыцмӕзты Михал зӕгъай, хӕудӕны, хӕудӕны пьесӕтӕ вӕрдтон ӕз. Наши, нӕхи националон литературӕ. Уый фӕстӕ уыдысты уӕззау нӕуӕдзӕм азтӕ. Хӕст фӕнымӕгдӕр кодта культурӕйы размӕцыд. Иугай-дыгай сӕ цардӕй цыдысты зӕронд фӕлтӕрты зынгонд актертӕ. Фӕлӕ сын уыд фӕдонтӕ, ӕмӕ уӕззау азты дӕр сӕ ахуыр дарддӕр кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр престижон театралон ахуыргӕнӕндӕтты. Театрмӕ ӕрбацыдысты ӕвзонг актертӕ, Фӕлӕ театрӕн йӕхицӕн дарддӕр дӕр кодтой йӕ зындзинӕдтӕ. 2005 азы паддзахадон театры бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй басыгъд, ӕмӕ уыцы хабар абон дӕр ӕрымысынц ӕнкъардӕй. Я и плакать не могла, и говорить не могла, и сейчас не могу, когда вспоминаю. Мӕнӕ цыма адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ удӕгас къуыди. Афтӕ фестӕм, фӕлӕ фыццаг хатт федтон нӕлгоймаг ницы дзургӕ йӕ цӕссыг куыд калы. Ӕмӕ цӕмӕндӕр афыстон ӕртӕ куплеты цы минут. Сгорел наш театр, гордость нации. И вместе с тем мечта сгорела, радость отболела, значится на пройденном пути. Итог его невыносимо тяжек. И жизнь моя уже прохлопана уже. И так далее и тому подобное. Меня конец что не стене этого театра в уши разные трубили, и были победы, и взлеты, и сплетни, и унижения. Но я-то помню, что меня любили, и я всех любящих люблю. Адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕ у уӕды ирон зындгонд актертӕй сӕ иу. Уый у рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын артисткӕ. Шекспиры пьесӕты йӕ сӕйраг рольтӕ стыр ӕнтыстыл нымадтой раздӕры Советон Цӕдисы театралон критиктӕ. Эвелинӕ нӕ бӕллыд актрисӕ суӕвынмӕ. Фӕндыд ӕй медицинон ахуырад райсын ӕмӕ дохтыр суӕвын. Театр специальность равзӕрстон бынтон случайно. Герасимов антрополог, если фехъуыстат, был Герасимов режиссер, дыууӕ дӕр ам уыдысты. Ӕмӕ ректор института, МХАТ институты. И они набирали второй курс, я второй курс начала. Мӕ сӕ героиня хъуыди. Уыцы рӕстӕджы ахуыр кодтон медтехникуммӕ. Поступила, но не начала учиться, еще сентября не было. Ты там не хочешь попробовать Москву на театральный? Я говорю, нет, что ты, я не очень в себе вбила это. Ну, говорит, попробуй. Я пришла, читала, читала ужасно. Мӕнӕ скъолайы наизусть куыд сахуыр кӕнын бадӕм, сильно всегда бессильный виновата, уизад мӕ антъардтон мӕ. Деточка, остановись. Я думала, я так гениально читаю, они меня не поняли, мӕ фӕтӕргай дӕн. Я говорю, я не буду больше. И ушла. Ну ничего, зачислили все равно. Потом, когда я поучилась, тогда я спрашивала. Я говорю, почему вы меня приняли? Когда я поняла, что я вообще была, ну, при поступлении. Рустит там Аманису. Я говорю, почему вы меня приняли? Мы, говорит, тебя приняли от того, что ты ничего не понимала. Я говорю, почему? Мы, говорит, нам теста нужно было, это, из которого мы сами делаем, кто чего кого хотим. Мне бомбарстон. Ныр театры кусы актерты ӕхсӕзӕм фӕлтӕр. Ӕппӕт труппа, ӕвзонг фӕлтӕр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иу хъуыддагмӕ, сӕ райгуырӕн театры сценӕмӕ рахизынмӕ, кӕцыйӕ райдыдта сӕ актерон фӕндаг. Мӕн фӕнды нӕ театры сценӕ рахизын, мӕ раарфӕ ракӕнон ирон адӕмӕн ӕмӕ дӕн коллективӕн дӕр. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Культурӕйы министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады фӕхынмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ делегаци ӕрцыд Сербийӕ. Уазджытӕ абон йӕхимӕ райста президент Тыбылты Леонид. Фембӕлды ма хайад райстой культурӕйы министр Остъаты Мадинӕ ӕмӕ президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Тъехты Алан, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусӕг дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Элинӕйы репортажы. Сербийы ӕрцӕуӕг уазджытӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид ӕмӕ банысан кодта Хуссар Ирыстоны адӕмы хӕларадон ахаст, зӕгъгӕ, махӕн дӕр уыдонау нӕ паддзахад у ӕвзонг ӕмӕ размӕцӕуӕг республикӕ. Когда в мире вот такие страны, Сербия, Южная Осетия, они сближаются, это как пример для других, и чтобы во всем мире был бы мир. Это не простые слова, это на самом деле то, что сегодня нужно человеку. Потому что мы видим, что в мире очень сложные процессы происходят. И только вот через культуру, через вот, искусство. Къорды къухдариуӕггӕнӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм стыр кад сын кӕй скодтой, уый тыххӕй. Аргъуаны архайды фӕрцы дыууӕ чырыстон дины хӕст адӕмы хсӕн ӕмахастытӕ фидар кӕнынц. Дыууӕ азы размӕ Сербийы уазӕгуаты уыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Ныр нӕ республикӕйы культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр бантыст Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. To je za nas posebna čast, a posebno što smo kao mali hor dobili tako važan poziv od vas, na čemu smo vam neizmerno zahvalni. Это огромная честь для нас, почему мы, как маленький хор, получили так огромную честь быть вашими гостями. I još jedna zanimljivost, srodnost duše osetijske i duše srpske je prosto neverovatna. Еще одно, что интересно, это сродность в наших душах, сербской и осетинской. Да, родственные души. Jedan narod, bratski narod. Как что один народ, братский. Na čemu smo vam veoma zahvalni, još jedan put. Мы очень благодарны на этом. I voleli bi svakako da još koji put budemo zajedno. И мы бы хотели еще когда быть вместе. U Osetiji ili u Srbiji. Или здесь, или у нас. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ адӕмы хӕлардзинад ӕмӕ ӕрбамгонддӕр кӕнынӕн ацы хъуыддаг у хорз цӕвиттон, ӕмӕ Сербийы адӕмӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уазджытӕ ӕрцыдысты лӕвӕрттимӕ, президентӕн балӕвар кодтой уазныв сербиаг аргъуанӕй. Президент та уазджытӕн балӕвар кодта аргъуаны нывимӕ ӕвзист монетӕтӕ. В Южной Осетии много храмов, вот вы побывали в церкви и так далее. Вот изображение наших храмов. Православных. Православных. Спасибо. Да, храмов. Фембӕлд фӕцис зарджытӕй, кӕцыты сӕххӕст кодтой куыд сербиаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Сербаг уазджытӕ абон та фембӕлдысты паддзахадон университеты студенттимӕ. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы уазӕгуаты ис сербиаг хор Бисер. Уыдон абон фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ студенттимӕ. Фембӕлды райдиан раныхас кодта университеты ректор Тереты Вадим. Я хочу обозначить свое абсолютное уважение всему сербскому народу. В прошлом году, в июне месяце, у нас проходила международная научно-практическая конференция совместно с ВИСИ, где также участвовал гражданин Сербии Младен Обрадович. Даже я сегодня искал у себя значок, который мне подарил. Этот значок. Он был одним из организаторов демонстраций в Белграде в поддержку Южной Осетии в августе 2008 года. Это когда сербы вышли на улицу, оказали поддержку народу Южной Осетии вот в эти страшные 5 дней войны августа 2008 года. Мы все переживаем за сербский народ, и мы хотим, чтобы Сербия была процветающей страной. И я уверен, что недалек тот час, когда Сербия признает независимость Республики Южная Осетия. Если Великая Россия признала независимость Южной Осетии, если независимость Южной Осетии признали ведущие страны Латинской Америки, то братская Сербия, я думаю, последует их примеру. Хоры къухдариуӕггӕнӕг Горан Анадасевич бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон адӕмӕн хъарм ахастытимӕ сыл кӕй сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй. Спасибо огромное за такой приятный прием в Южной Осетии. Мы того не ждали. Iznenadila me je topla duša Osetinaca sa kojima smo se sprijateljili, najpre na Sokolu, manastiru Sokol grad. Вас встретили в Соколе, это Сокол город, там 2 года назад, где ваши ребята там были, познакомились, полюбили вас и узнали, что мы не один народ, но как один можем жить, как семья. Хор зарджытӕ хӕст кӕны цалдӕр ӕвзагыл: уырыссаг, бердзейнаг, ирон ӕмӕ сӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Дыккӕгӕм курсы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты студенткӕ Гасситы Аннӕ уазджытӕм бакаст Дзуццаты Хадзы-Мураты фыст ӕмдзӕвгӕ «Ме взаг». Ӕз мӕ ингӕны амондджын зынӕн ме взаг мӕ цӕстыл куы ныффыссон сойы ныхӕстӕ, ме взаджы зӕлӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ӕз мӕ ингӕны ниудзынӕн, хъӕрздзынӕн, Ирыстоны суадӕттау зӕххы бынӕй кӕудзынӕн, ӕз фӕстаг поэт куы уон, поэттӕ мӕ фӕстӕ куы нӕ уа. Скъола Альбион ахуыргӕнинӕгтимӕ хоры уӕнгтӕ базонгӕ сты 2 азы размӕ ӕмӕ ныр иумӕ сӕххӕст кодтой сербиаг адӕмон зарӕг «Косово». Фембӕлды кӕрон сербиаг уазджытӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ ӕмӕ балӕвар кодтой университетӕн лӕвӕрттӕ. Уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы факультеты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Манана дӕр сын бакодта чысыл лӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Алена, информацион рауагъд «Абон». Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд концерт. Хайад дзы райстой аивадон ӕмӕ хӕдархайгӕ коллективтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Зӕххы къорийыл ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыты професси баст у, цӕмӕй сӕ архайдӕй ӕндӕрты зӕрдӕтӕ рухс кӕной, ӕхцондзинад сын хӕссой. Ахӕм куыстытӕм хауынц, культурӕйы къабазы чи кусы, уыдон. Ӕнӕ уыдоны архайдӕй иу бӕрӕгбон дӕр нал цӕуы. Знауыры районы культурӕйы хайад цы концертон программӕ бацӕттӕ кодта, уый схуыдтой «Праздник праздничных людей», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Концертон программӕйы хайад райстой районы аивадон къордтӕ. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон кӕфтытӕ, зарджытӕ, инсценировкӕтӕ ӕмӕ сӕ лӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ ӕрбахуыдтой культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульеттӕйы. Уый арфӕйы ныхӕстӕ загъта йе мкусджытӕн, культурӕйы кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министрады номӕй къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Абон ӕрбатымбыл стӕм нӕ бӕрӕгбоны тыххӕй, культурӕйы кусджыты бӕрӕгбоны тыххӕй ӕрбатымбыл стӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, махӕн нӕ куыст алкӕмӕй рӕсугъддӕр, алкӕмӕй вазыгджындӕр кӕй у, уымӕн ӕмӕ нӕ культурӕйӕ рӕсугъддзинад ссарды нӕй, размӕ ссӕуы ссард, ӕмӕ нын районы дӕр уӕхӕдӕг ӕй зонут, клубтӕ сарӕзтой, мӕнӕ кӕсы залы стӕм, уым дӕр. Ӕмӕ нӕ сорт хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, мӕ нӕм кусын дӕр ссӕуы, мӕ нӕм сӕрын дӕр ссӕуы. Ӕмӕ мӕ афтӕ кӕсы, мӕ дарддӕр дӕр ноджы хуыздӕр уыдзыстӕм. Арфӕйы ныхӕстӕ ма загъта Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Нона дӕр. Хочу тоже поздравить всех с нашим профессиональным праздником. Желаю нам всем плодотворной работы. И большое спасибо Министерству культуры Республики Южная Осетия, за что они к нам приехали и наградили нас грамотами. И вот наш небольшой букетик. Цы адӕмӕн культурӕ нӕй, уый наци нӕу. Культурӕйы фӕрцы ӕндӕр бӕстӕты зонгӕ кӕнӕм нӕ традицитӕ ӕмӕ аивадимӕ, ӕмӕ ирон адӕмӕн та сӕ хъӕздыг культурӕ хъуыстгонд уыд ӕнӕхъӕн дунейыл. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градусы уазал. Уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Къуайсӕ асӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градус уазал, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст. Бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0. Райсомӕй уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.